Putra ulée nyan lom, Allah neuteurimong doa Nabi Adam uroe 10 Asyura. Deungon bunyi doa, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Nyan doa Nabi Adam. Allah neuteurimong, neukabulkan doa nyan. Hana treb lheueh Nabi Adam neumeudoa deungon doa nyan, Allah mengembalikan Adam kepada tempat semula, karena gohlom trok watée tamong syeuruga, Allah neupeuhijrah Nabi Adam keulayi dari bumoe neupeuék bak langét peurtama, nyan uroe 10 lam buleuen Muharram. Na lom, leuen apui nyang jitot lé Namrud. Namrud ipeudeb apui, ipeusapat kayée 40 uroe, 40 malam. Ipeusapat ubena masyarakat, teuntra-teuntra yue mita kayée. Iyue tamon bak saboh teumpat sibagai peusiapan neuk tot Nabi Ibrahim. Dikarenakan Nabi Ibrahim hana geuakui peue teuma nyang jipeugah lé Namrud. Namrud ipeugah droe Tuhan. Nabi Ibrahim neutantang karena Tuhan bukan engkau, wahai Namrud. Wa ilahukum ilahu wahid. Wa ilahana wa ilahukum. Tuhan tanyoe sidroe. Soe? Allah. Beungéh Namrud deungon segala macam perdebatan. Trok bak tingkat ilakée lé Namrud, "Meunyoe memang beutôi na Tuhan kah, hai Ibrahim, lôn uroe nyoe na peumintaan." Nyan lam kawan ramé. Peue teuma peumintaan? Jeuem poh 11 cot uroe. Neumeudawa Nabi Ibrahim deungon Namrud leubeh kureueng jeuem meunan. Kheun Namrud, "Barô kupatéh lagée kah peugah na Tuhan laén nyang kon lôn." Nyan mata uroe nyang teungoh idong di ateueh ulée geutanyoe. Kapeugah siat bak Tuhan kah, kaci pulôp, beuilôp inoe laju. Nyan peumintaan Namrud. Ilakée lé Namrud mata uroe beuilôp teungoh cot uroe. Sabab até itanyong lé Namrud, "Toh bukti na Tuhan kah? Na Tuhan laén nyang kon lôn?" Matahari masih berjalan pada tempatnya. Bulan masih berjalan pada waktunya, dan semuanya masih hidup dengan aturannya. Tahukah engkau, wahai Namrud, siapa yang mengaturkan itu semua? Yudabbirul amra bainas samawati wal ard. Pengatur itu adalah Allah. Meulakée teubeu ilôp mata uroe teungoh cot uroe, ilôp. Cuma Nabi Ibrahim geumeudoa bak Allah, "Ya Allah, droen leubeh teupeue peue teuma ilakée lé musoh droen dan musoh lôn." Treun Jibril geupeugah, "Ibrahim, doa gata geuteurimong lé Allah." Mata uroe iplueng lagée ipe aneuk udé. Ilôp blah u barat, ka gadôh mata uroe teungoh cot uroe seupôt. Tilik buta, hana bintang. Kheun Namrud, "Ibrahim, barô kupatéh lagée nyang ka keujadian nyoe. Meunyoe beutôi na Tuhan kah, peugah bak Tuhan kah mata uroe yue peuriwang mazhot. Meunyoe beutôi na Tuhan kah nyang kon lagée kupeugah lé awak lôn, meunyoe kon lôn Tuhan, ci yue peuriwang mata uroe bak thot." Nabi Ibrahim geumeudoa lom. Neupeurintahkan lé Allah Taala bak malaikat, puna khazinus syamsi nyang jaga mata uroe, geuyue tarék mata uroe bak thot. Geutanyong lé Nabi Ibrahim, "Nyoe inan bunoe idang mata uroe?" "Nyoe." Malée lah Ibrahim. Karena malée Nabi Namrud. Karena ikalon Nabi Ibrahim até geumeudoa geubeuet jaroe, ipike lé Namrud Tuhan i langét. Icok panah, ipeupe aneuk panah u langét. Neupeurintah lé Allah Taala bak malaikat, meunyoe dalam catatan entah itu iya ataupun tidak, neucok saboh eungkot lé malaikat Jibrail untuk menghentikan panah. Menghentikan aneuk panah Namrud. Di ateueh peurintah Allah Taala, 'oh watée ka keunong eungkot bak aneuk panah idéh i langét, nyang bèk tanyong pane eungkot ma idéh i langét nyoe hai kujaweueb ilôn. Neutanyong na-na mantong. Geucok aneuk panah nyan lé malaikat di ateueh peurintah Allah geuyue tiek u yup. Meudarah aneuk panah. Icok aneuk panah nyan lé Namrud. Nah, itu. Berarti hana lé Tuhan kah ka maté. Bukti ka meudarah. Neupeugah lé Nabi Ibrahim, "Ka pike kah Tuhan lôn lagée kah? Pakon bangai kah hantom tuha?" Hana carông-carông, na meudeh tanyoe ka na tuco, ka na cot beumeuhi bacut. Bèk ngon tak meutuha, bèk teungiek-ngiek trok keunan. Malée Namrud. Ipeurintahlah untuk peusapat kayée neuk teut Nabi Ibrahim. Jadeh u apui, jadeh. Jadeh itiek Nabi Ibrahim lam apui, jadeh. Kiban cara itiek? Ipeugandong. Kareuna hana soe teujeuet jak bak binéh apui tutong that-that raya that u apui, icok Nabi Ibrahim diikat ngon taloe dipeugandong rhot bak teungoh apui. Nyan keuh inan lom na keujadian. Allah Taala bak uroe 10 Muharram, bak uroe Asyura, Allah menampakkan keukuatan keuikhlasan, rasa taat kepada Allah, sayang kepada Rasul dari makhluk nyang bukan manusia dan makhluk nyang kon jin. Soe? Tulo iteubiet saboh rombongan, cangguek iteubiet saboh rombongan. Ibeudôh tulo lagée tulo tanyoe cit, ijak cok ié dalam alue, ngon babah diangkot ié, dikabom ié, idong diat i langét, timang ngon apui, ihah babah, rhot ié saboh titeb lam apui. Icangguek ijak cok ié lam abeuk, ijak sipreuk keunan lam apui. Dubna le ié imé lé cangguek, dubna lam babah cangguek. Ibeudôh ticak nyang dikhianati buet nyoe. Kheun ticak bak cangguek ngon tulo, "Bangai awak kah! Nyai kah cangguek ka kangkot-angkot ié, ka pike kah lôn apui ngon ié babah kah?" Iteupeue lé cangguek, "Hai han. Mamiet han keupeue teuka peuleuet?" Hai nyan kan ka hana urusan kah buet lôn. Itanyong bak tulo lagée nyan si ijaweueb. Peue treuk ijaweueb lé tulo, "Hai ticak, kupeugah bak kah, kah makhluk Allah, lôn makhluk Allah." Nyan pajan keujadian peugah haba nyan? Uroe 10 Muharram. Nyan keumuliaan buleuen Muharram. Uroe nyoe hai ticak beukateupeue kah, tanyoe makhluk Allah, mandum makhluk Allah. Nyoe nyang tutong Rasul Allah. Singoh uroe kiamat tanyoe geubangket mandum lé Allah. Allah Taala akan geutanyong bak lôn, "Apa yang engkau lakukan di saat Rasul lôn dalam keadaan terzalimi oleh musoh lôn?" Maka lôn nyang namanya tulo akan lôn jaweueb singoh dikeue mahkamah Allah, "Ya Allah, lôn na lôn angkot ié ngon babah lôn, man hana lôn apui, ya Allah, lôn lakée meu'ah. Kon hana kamoe peuleuet, ka lheueh kamoe peuleuet, ya Allah, peucuma ié kamoe angkot beuôk sagai, rayeuk that apui, ya Allah, ngon badan kamoe." Icangguek pih lagée nyan ipeugah, ibeudôh cangguek itanyong, "Man ikah ticak?" Ikalon ticak ka ijak pruh-pruh apui. Idong ticak inoe, inoe apui, ipat sikilo ukeue baru inoe ticak keudeh apui. Idong ticak inoe ramé-ramé ipakat tuco-tuco ipruh keudeh. Itanyong lé tulo, itanyong lé tulo ngon cangguek, "Peugah-peugah, kupruh apui. Man na meutamah raya hu?" "Hai hana." "Man kupruh tika pruh?" "Kupruh-pruh keudroe. Daripada awak kah kangkot ié hék mantong lôn that." Kheun tulo dudoe, "Ticak, nyoe uroe nyoe tanyoe ho rot tadong. Engkau berpihak sama siapa? Peue kadang rot Nabi Ibrahim ataupun kah kadang rot Namrud?" Hana ipeureumeun ticak, teutap ipruh. Maka dudoe na bahasa.